Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай мерза дукха кечдийр ду. Хьалха-м хӀара дуг юкъахь доцуш кӀезиг стол нислуш дара, тахана жима херо яьлла вай укхунца. Кхин мерза яа хӀумаш хьалха йойла, массане торташ ерш, кхин ерш, дукха хӀумаш моде йойла вайна. Цундела тахана вай хӀара дуг кечдийр ду-кх, Дала мукъ лахь. Вайна уггар хьалха дуг оьшу. Цхьа кийла дуг ду. ХӀара турецкий туьканара оьцу ас хӀара дугнашна хӀинца массо а кепара ду, делахь кхунах динчу санна дика ца нисло дуг. Кхунна шен цхьа чам бу дика, кишмиш еза вайна. Кишмиш дугана юкъахь къаьсташ дугий, кишмиший уггар коьртаниг ду вай. ТӀаккха кишмиш бес-бесара хуьлуш, силла а хуьлу, кегий а хуьлу, яккхий а хуьлу, ас хӀара сайн караяьхкинаш эцна. ХӀинца цхьацца керла хӀумаш юкъа ма дойла вайна иштта, хьалха суна ца гинера цкъа а бӀаьраш, со жима йолчу хенахь бӀаьраш тоьхна или якъин туьркаш тоьхна, иштта и кишмиш дугий дарх хуьлуш дерг. ХӀара бӀаьрш хӀорш цхьа 100 грамм тухур ю вай хӀокху кийла дугана тӀе. 100 грамм тоьур ю аьлла хета суна хӀара. Кхин а вайна якъин туьркаш а оьшур ю. ХӀорш курага олу хӀокхунах, абрикос ю, сушёный абрикос а олу кхунах, хӀара цхьа 100 грамм хӀара а тухур ю вай цу тӀе. Цхьа 100 грамм ца кхочуш хӀара, после масла олу кхунах, хӀара а дезар ду вайна, хӀара даьтта. Иштта цхьа ах стаг ца дузуш, иштта хила иттача дика хир ду иза. ХӀара даьтта а деза вайна. 50 грамм. Иштта пачка йиъ декъе екъча, иштта цхьа кусок хуьлу цунах и. ХӀара налха а тухур бу вай цу тӀе. ХӀара цхьа 200 грамм шекар дезар ду вайна. ХӀара шекар ца тоьхча, кхунна мерза чам а хир бац. Вайна туьха а деза. ХӀара жимма Ӏайгахь дезар ду вайна, ах Ӏайга. ХӀунда аьлча туьха чам а хила безаш бу кхунца. ХӀара дуга дила а дилан, жимма Ӏовдалуьйтур ду ас оцу сетки тӀе. ХӀара дуга вай хьалха, вай цӀахь долчу хенахь базаршкахь духкуш цхьа хӀинца санна яккхий выбораш ма яцарий, юкъехь цхьа Ӏаьржа буьртигаш, цхьа берца буьртигаш санна хӀумаш хуьлура цу юкъера дӀаяха езаш, цӀане езаш. ХӀинца уьш ца хуьлу, хӀинца пачка айина чу доьхкичхьана долуш хуьлу хӀара. Цхьа жимма цхьа крахмал олу цунах, иштта цунца крахмал дӀа а долийча, кӀай хи кхунца даллалц цӀандо ас хӀара. ХӀунда аьлча цхьа жимма яла полезно ду боху, кхин дика цӀандича. Цхьа жимма хи чохь дуьту ас хӀара, хӀинца даьтта дохдо вай. ХӀара 100 грамм ах стаг хуьлу хӀара, хӀара даьтта чу дуттур ду вай укх чу. Даьтта дохдолуьйту ас, даьтта дохха а долуьйтий, хӀара дуг цхьа жимма хих чекх а долуьйтий, цхьа жимма шен дилан хи дуй, жимма Ӏовдалуьйту. ХӀинца хӀара Ӏовдаделла, хӀара хӀокху кепара кхин дукха Ӏовдалуьйтуш дац ас. Вай хьалха, тхан нанас со жима йолчу хенахь, дуг кечдечу хенахь суна кхехка а дой, и дуг юха цхьа киси тӀе а дуьллий, Ӏовда а долуьйтий, и цхьа хӀумаш леладеш дагадогӀу суна. ХӀинца цхьа аьтту до хӀара, ас и муха до аьлча, ас и даьтта дохха а долуьйтий, оцу даьттана чу дуьллу хӀара дуг сразу. Ас хӀокху довха дуган даьттан чохь цхьа жимма хӀара хи дуй тӀедоьттана. ТӀедоьттана аьлча, хӀара дуьллуш хӀокху тӀехь нисделла хи дӀадаллалца, кега а деш хӀокху тӀехь цӀе долуьйтуш. Сихачу цӀера тӀехь. Чудиллинчул тӀаьхьа хӀинца хӀара жимма цӀе дала а доладелира, ас газ лахйинера, хӀокхунна даьтта хьал ца кхета. ХӀокху сиха цӀера тӀехь кегадо хӀара. Туьха тӀетосу ас сразу. ТӀаккха Ӏайг туьха тоссур бу вай хӀокхунна. Туьха тӀетесначул тӀаьхьа дуг иштта дика кега а деш, шуна хӀинца дика дох ца делла хӀара даьтта. Дох ца делла аьлча, даттал дола ца делла хӀара. ХӀара кега деш, хӀара хи, кху тӀедоьттина долу хи дӀадалийта деза кхунцара. ТӀедоьттина аьлча, дуьллуш кхунца хилла хи дуй, иза дӀадолийта вай. Шекар тӀетуху. Шекар ас хӀунда туху аьлча, хьалхе тӀе и цхьаволчо дуг кечдина даьлча туху цу тӀе шекар. И шекар тӀетоьхча цунах хи хьадолу. Цундела хи цунах хьа ца далийта ас сразу шекар тӀе а тухий, шен цунна царна кега ду и. Шекара 200 грамм аьлла ас хӀинца, 200 грамм. Цхьаволчунна дукха мерза ца деза хӀара, цундела чам боккхуш шена тоьар ду аьлла хетачул. Суна а ца деза мерза, делахь чуьра берашна мерза деза хӀара, цундела ас берашна дезачу агӀор кечдо. Кишмиш цхьа жимма юкъахь совнах дечигаш яц, цунна иштта нислуш а меттиг хуьлу. Цундела жимма цӀана а йина. ХӀара дуг сих-сиха лардеш, кегадеш хила дезаш ду. Жимма иштта юкъера цӀе бос эцна, муха кхарзалуш санна ду хӀара. Ас хӀинца туьркаш хьадайо вайн чехка цу тӀе тоха. ХӀинца хӀара хӀунцара хи дӀакъаьстина, ас хӀинца кху тӀе довха кхехкина хи ду. ЦӀе жима йо вай хӀокхунна, хи чу ма доьттинехь. ХӀокху кийла дугана тӀе ас тӀедоьттинарг 800 миллилитр хи ду. ХӀинца цӀе жима а йина, хӀара иштта парить дийр ду хӀокху чохь. ХӀара бӀаьрша кишмишийн барамехь кегийта вохор ду. ХӀинца хӀара цхьаъ бӀарах диъ дакъа доккху ас. Дуга кест-кеста кегош хила деза, хьожа а хьожуш хӀара. Дага ца дагийта а вай. ХӀара хӀинца налха а хӀокху чу кхуссу, хӀара кхунна хи чекхдаьлла. ХӀинца налха тӀе а биллина, жимма кхарздолуьйтур ду ас. Кхунах хаза шен даьттан хаза хьожа хьалйолаелла, кхунна шен даьтта тӀетоьхча. ХӀокху даьттан царна жимма кхарза а долуьйтуш, тӀе кӀал доккхуш сих-сиха. ХӀара кишмиш а хӀинца йийла а йиллина, хӀокху чохь Ӏовдалийтина ас уьш. ХӀинца 100 грамм. Цхьа жимма хӀокху чу хӀара даьттан тӀадам а боьттина. ХӀара кишмиш хӀокху чохь цӀе йолуьйтур ю вай. ХӀара даьтта довха ду вай. Кху чу а кхиссина, жимма кхарза а ялийтина, плов тӀе юхкур ю уьш. Юсаелла уьш шен кемсий дуьххьара шаьш ма-хиллара, свежий йолуш санна дӀахӀуьтту-кх уьш. ХӀорш юха тӀера хьайохуш а юха жимло. Дуг жимма меттах даьккхина, хӀокху чу кхуьссур ю вай уьш. БӀаьрша тӀетуху ас хӀокхунна. ХӀинца хӀара пеш дӀа а еана, туьркаш тӀетухур ю. Кегийр ю вай уьш. цӀе ос дӀаяйина. ХӀара вай мерза плов даьлла. ХӀинца хӀара вай муха ду хьовсар ду-кх.